Sumaq suwa mallulla maqilla mataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata rikchaykamuchkanchik Rimariyninchik nisqan programanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales nisqantakama riki wawqichallay panichallay imaynalla kaynalla kakullachkanki kusisqachu llakisqachu imanaraq haykaynaraq kaqariki ña patawan ña kutiriykamuchkanchik kay programallanchikwan. Quizás wakinnikichik kusisqa kachkankichik porque ña riki kay punchawkuna chayamuchkan riki festividades, Todos los Santos, este wañuy chaykuna riki y wawa tanta wakinñataq llakisqa porque mana riki qullqinchik kachkanchu chay kunapi participananchikpaq nichkanchik wawallatapas kunanqa malliykullasaqchu nispa riki sí pues chaynama a vecesqa rantichaykuspa marichaykusunchik huk tantachallatapas riki tantachallanpiña ri wawqillaykuna pallaykuna. Bien, chaynaqa riki willakuyman yaykullasunchik apurawchallaman wawqichallay panichallay kunan punchaw riki karqa kay paro regional nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Kunan punchaw karqa paro regional kay Ayacuchopi huklaw suyukunapipas. Arí, achikyay pachata más o menos imay hora niswantaq 6 de la mañana, 7 de la mañana chay horata riki ña chay manifestantes nisqankuna purikachaspanku riki wichqarurqaku kay Huamangaman yaykumuq ñankunata, como caso Vía Los Libertadores, chaynallataq riki kay Cuscoman rina, Huantaman rina, chaynataq riki kay chawpi callekunatapas wichqaykarirqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaynata riki qawarirqanchik kunan punchaw más o menos, bueno, carrokuna purirqa kay Vía Libertadoresta, pero pawa pawalla riki chaymanta wichqaramurqaku paqwaychata hinaspa policía rispan más o menos casi 9 de la mañana chay horata riki kichamurqa riki kicharamun carrokuna chayaramurqa Vía Los Libertadores chay carro suyaqkuna mana pasajeroyuqña vaciollaña hinaspa riki kaymantapas lluqsirqakutaq carrokuna riki chayna kachkan chayna kachkan igual wichqarurqaku yapa movilización kay Huamangapi achkallay achka riki wawqillaykuna paykuna movilizakurqaku kay paro regional nisqanpi riki Huamanga llaqtanchikpi yachasqanchik hina. Kay paro regional kay fotonta churasun chayta ese es paro regional de Ayacucho kayta riki organizaykurqa Fredepa yanaparqataq mercado riki mercadokunapi como caso Neri wakin mercadokuna riki pero wakin mercadokunaqa manataq yanaparqataqchu riki bueno transportes por ejemplo mana yanaparqachu transportesqa riki hinalla llamkarqaku riki wawqillaykuna panichallaykuna hinalla llamkarqaku y en fin rutakunapas pawan pawan huklawchankunata purichakurqaku instituciones educativas pawa pawata riki llamkarqaku wakiqnin wakiqnin a ver vamos a ver un poco lo que es el paro regional de Ayacucho. A ver kaynata videota churaykullasunchik. Ahí está, motorizados. Ayacucho, Ayacucho, presente. Esta es la realidad, lo que está pasando en la ciudad de Ayacucho. Miramos totalmente ya presente en la Plaza de Armas. Ellos también apoyan a este paro. Toma interés nada. ¿Qué te parece ese señor Oscorima? Dijo, no pasa nada en la ciudad de Huamanga. Ay, señor, eso toda la vida. Pues, lamentablemente, ciego, ciego, ¿no? Pero miramos, es una realidad que ellos ya pisaron la Plaza de Armas, ya está en el frontis del gobierno regional de Ayacucho. Somos el Dardo, el Dardo. Gracias a Chico Suárez, a la periodista destacada BKC, que da la viabilidad. Ya ellos se van, ya se van, ya a recorrer por las diferentes calles, a hacer ver a este delincuente. Lina Bolarte, esto pasa en la ciudad de Ayacucho, Ayacucho, presente. Esta es la realidad, lo que está pasando en la ciudad de Ayacucho. Somos el Dardo, el Dardo. Gracias a Chico Suárez. a la periodista destacada de KC que da la viabilidad. Arí, chaynama apakuykullarqa kay paro kunan punchaw kay Huamanga llaqtapi. Incluso kay pinalla kay Filial Ayacucho. Lamentablemente no podemos transmitir, no podemos ni entrar en nuestra página principal El Dardo Filial Ayacucho. Lamentablemente nos han amordazado. Ahí está. Chayta rimasunchik amordazado. Gobierno regional wawqillaykuna pallaykuna seguramente kay gobierno usurpador de Mama Boluartewan a nivel nacional kay páginas web, kay emisoras o kay redes sociales chay paro transmitiqkunata lliw bloquearurqaku wawqillaykuna pallaykuna bloquearurqaku. Ya hinaspa transmitirqaku huk claro mana riki chayllachu transmitinapaq mana página oficial nisqankunata atirqakuchu transmitiyta wawqillaykuna pallaykuna. Chayna pasakurqa. Imaynanpitaq kay paro arí yachanchik riki kachkan llumpay kay robo, extorsión, sicariato, corrupción kay Ayacuchopipas. Mana Limallapichu, mana mama Boluartellawanchu, mana kay taytaco del Congreso, mamacha del Congreso, paykunallawanchu, paykuna primeros corruptos, primeras organizaciones criminales. Paykuna wawqillaykuna pallaykuna. Aqaya caso de sicariato, extorsión chaymanta qhawaspaqa mototaxipa Tuntumaypi vecinos de sector La Picota. Suwakunapa motonta qayna punchaw, qayna punchaw, qayna punchaw suwarqaku chay suwata hapirunku. Ña paropa qayasqaña kachkan y chayman Chaymi chay inseguridad. Kay llumpay kayna inseguridadkuna kay Ayacuchopi kaptinqa Ayacuchopi ruwachkanchik riki, manam Limallapichu arí quizás masta riki Limamanta rimanchik hinaspa ninchik riki Limapi llumpay corrupción Congresomanta qallaykuspa namanta mama Boluartemanta qallaykuspa ministrokuna corrupto llapa autoridadkuna, pero mana chayllachu karqa wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, sino a nivel nacionalmi kay delincuencia, kay corrupción nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Está mercados vacíos, kunan punchaw kay mercados vacíos, mercado Neria, punkun rikaw, mercados vacíos, calles, calles vacíos, callekunatapas wichqaykurqaku. Y kaypi ninchik allinmi chay paro ruwaykuna, chaynapi kay gobierno quizás uyarillanmi kay congreso uyarillanmi hinaspa riki ama leykunata munasqankupaq hina ruwakunmankuchu riki kikillankupaq. Arí kayna apakuykurqa, a ver, vamos a escuchar un poco de lo que es. Pero al Frente de Defensa del Pueblo de Ayacucho ha llegado la denuncia documentada de que a los funcionarios que tienen cargos de confianza en esta municipalidad se les cobran 500 soles. Y decimos esto, compañeros, porque no podemos seguir siendo parte del mismo problema. La Municipalidad Provincial de Huamanga debe liderar la Comisión Provincial de Seguridad Ciudadana, siendo ejemplo, no estando involucrados en actos de corrupción. Existe una ordenanza para prohibir la presencia de bares. Aquí está el funcionario de la Municipalidad Provincial. Kay Municipalidad Provincial punkupi o parquepi nisunchik, parque o plaza mayor de Huamanga, chaypi kay concentración karqa, chaypi manifestantes, o sea, paro ruwaqkuna riki wawqillaykuna pallaykuna rimarirqaku. Ahorita tenemos también otra fuente de los diferentes medios de comunicación transmitirqaku kayta. No le interesa el problema de seguridad de Ayacucho, compañeros. Trabajan y cobran fuerte. Entonces, ¿cuál es la decisión que ha tomado el pueblo ayacuchano y el Frente de Defensa, compañeros? El 28 de octubre se decreta, por acuerdo de la Asamblea General, el paro regional donde las autoridades van a tener que rendir cuenta al pueblo ayacuchano. ¡Viva el paro del 28 de octubre! ¡Viva! ¡Viva el paro del 28 de octubre! ¡Viva! ¡Viva el Frente de Defensa del Pueblo! Kaywanmi qallarirqa kay 24 octubrita wawqillaykuna pallaykuna kay CORESEC nisqan kay organización regional de diferentes sectores paykuna riki haykapim chay 24 octubre juevesta rikaw juevesta parlariman karqa tayta Wilfredo Oscurimawan y kay autoridades locales nisqankuna paykunawan mana uyarichikurqakuchu hinaptin riki ya kamaslla riki viernespaq o chay chay punchawlla rikaw mana uyariwanchikchu llumpay inseguridad ciudadana llumpay sicariato mana Limallapichu sino kay Ayacuchopipas mirakuchkan wawqillaykuna pañaykuna manapas cuenta tukunkichikchu qamkuna mirakuchkanmi y chaypi riki parlarirqaku kay seguridadmanta mana chaskinchu mana acuerdo kanchu ahí mismo qayaykurqaku chaymi riki kunan punchaw karqa paro wawqillaykuna pallaykuna kay Huamanga llaqtapi paro regional nisqa Ajaya manifestantes, miles de manifestantes wawqillaykuna pallaykuna kay paropi participarqaku kay Huamanga llaqtapi diferentes bueno mercado punkuntapas pasarinku mercados wichqarayachkan mercado Neri wichqarayarqa kay tempranomanta ya temprano wichqarayachkan ya más tardechapas ya punchawña mercado Neri García Zárate wichqarayachkan wawqillaykuna pallaykuna mana paro seco secochu karqa porque wakiq sectorkuna mana wawqillaykuna pallaykuna mana sayarqakuchu chayta nisunchik clarota wak sectorkuna manam sayarqakuchu pero allintam kay Huamangata sintiykachin kunan chay paro aunque mana chiki al 100% nisqanchu porque mana paro ruwaqkunataqa lliwchik sayaswanchik sayaspaqa nis criticanku o sea no hacen paro y de para criticar son número uno chaypis kantaq Sí, pues wawqillaykuna pallaykuna allinmi kay parokuna chayna gobierno uyarillawaswanpas autoridades locales principalmente ¿no? Porque kay seguridad ciudadana porque el gobiernoqa mana atichkanñachu ima ruwakuytapas gobierno central nisunchik ya mama Boluarte pero gobierno local sí se puede organizar imapaqtaq chay comités de autodefensa imapaqtaq chay sirvikun chay comité kay inseguridad ciudadana nisqanpichik llamkachkanmanku rikaw paykuna son no sé no sé imayna kanku habría que un día conversar paykunawan aw kachkanmi riki comité de autodefensa ya si no pues comités este manaña chay comité de autodefensa kaspaqa quizás los ronderos aunque ronderokuna mana kay Huamanga lawpiqa existinchu rikaw huk lawkunallapi mana chay terrukukunapi kasqallanmi chay ronderokunaqa rikaw. Kay paromantaq yapakurqa SUTEP, SUTEPpas yapakurqa wawqillaykuna pallaykuna mana llapanchu sino huk sector huk sector yapakurqaku SUTEP nisqanmanpas hinaspa kay parota riki ruwaysirqaku riki pero niswanchik Ayacuchollapi karqa kay paro nispa mana kay Ayacuchollapichu karqa paro karqa kay punta qallariyninpa kay fotoqa manam Ayacuchomantachu kaypi kachkan manifestan niswanchik kayqa mercado kayqa nam kayqa carro huk iskaylla purichkan kayqa un calle pues un calle una avenida grande kay runakunaqa riki feriapi ima puriypichik no kay paro ruwaqkuna paro ruwaqkuna kaykuna kaypi monton monton kachkan maypitaq kay pasakurqa Trujillo Trujillopipas karqan paro wawqillaykuna pallaykuna kunan punchaw paro regional nisqan manam kay Ayacuchollapichu entonces kaypi niswanchik wawqillaykuna pallaykuna llaqtam ña rikcharichkanña Limapas ña rikcharichkanña huklaw región norte lawkunapas ña rikcharichkanña wawqillaykuna pallaykuna ña rikcharichkankuña bloqueo con nirqa no, bloqueo nisqan karqa wak Trujillopipas carreterakunata wichqaykurqaku paykuna nin manam ñanta kacharisaqkuchu Trujillo ninqa riki carretera transcontinental porque kay Perumanta riki Trujillo pasaspa hasta Ecuador, Colombia, hasta Venezuela rin carrokuna riki wawqillaykuna pallaykuna y chayta harkarunku riki manam kacharisaqkuchu hasta que autoridadkuna kasuwananchikkama nispa paykunapa regionninkupi mañakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna hinas Trujillopiqa incluso policiakunatapas maqarusqaku aslla policiakuna lluqsirqa Porque a nivel nacional paro regionalkunata riki nirqaku, hinaptin gobierno seguramente mala información imayna kanpas mana riki policiakunata mandaykurqachu riki, porque Limapipas manchikuchkantaq. Qunqayta llapa policianchikkunata mandarusunchik nakunaman regionkunaman, hinaptinqa kaypi paro karunqa. Arí, Limapipas karqa movilización, qayna punchay, qayna punchay, qayna sábado, domingo nisunchik, karqa movilización. Chaywan riki, mana chayqa yachasqanchik hina riki paro convocasqa kaptinqa huk punchaw, iskay punchaw antesnintami militarkuna riki o policiakuna chayakamuq kay Ayacuchoman riki, tanto avionwan, tanto carrowan riki. Mana chayqa pasakurqachu, mana. Y norte lawkunapas mana, porque paro nacional y de un momento a otro parokunata chaypi wakpi rurachkanku. Hinaptin Limapipas, hinaptin mana gobierno apurawman reaccionarurqachu riki, y chaynapichiki wak aslla policiakuna karqa, chay asllataqa vencerurqaku wak Trujillo, La Libertad, Trujillo lawpi, hinas maqarusqaku wawqillaykuna. Chaymanta riki kay Mininter, Ministerio de Interior, tayta ministro Santibáñez nirqa riki, Defensoría Pueblo, ya chay policianchik maqaqkunata nachu denunciachun, acusachunku, etcétera, etcétera, riki. Y chayna pasakurun wawqillaykuna. Varios efectivos de la policía han sido maltratados en Trujillo. Mana Trujillopichu paroq karqa, paroq karqa. E incluso napi Huarazpi wawqillaykuna. Chisimanta qallaykurqaña chay bloqueos nisqankuna Huarazpi, chisimanta, tutamanta, hinaspa kunan riki achikyaykullarqa paro Huaraz lawpis wawqillaykuna, paro. Pero paykuna nichkan manam kunanllachu paro kanqa nispa. O sea, se viene ola de paros, qallakuykun parokuna llaqta ña reaccionachkanña. Allintam wak puniñukuna o chay punchawkunapi tayta Castillota hurquptinku paro ruwaqkuna rurarqaku. Ama kaynakuna qawananchikpaq rikaw, pero mana yanapakuy karqachu. Wakiq sectorkuna mana yanapakuy munarqakuchu, Limapi kaqkuna mana yanapakuyta munarqakuchu y kunanqa chayraq rikchaychkanku, incluso nichkanku pampachallawayku ya, amigo del sur, chayraqmi rikcharichkaniku ñuqayku. Quizás motivacionninku diferente, riki, motivacionninku diferente, kay llumpay chay sicariato, secuestros, asesinatos, cobro de cupo, chay corrupción, chay llumpayta mirakurun llaqtakunapi wañuy. Limapiqa manaña riki wasimanta lluqsiykuspaqa kutiykunayku mana kutiykunaykupas yachakunchu. Estudiante universitariota wañuchichkanku, trabajadorta wañuchichkanku, combi trabajador choferta wañuchichkanku, cobradorta wañuchichkanku, tendayuqta wañuchichkanku, abogadotapas o sea, prácticamente manaña yachakunñachu ku limeño lluqsiykuspa wasin kutiykunanta. Y wasipipas igual. Tindaman rinki, tindamanta mana yachankichu wasiman kutiykunkichu manachu. Chayna Limapiqa más peligroso. Kay Ayacuchopiqa, si bien es cierto, mirakuchkan, pero mana chay chaynasukamaq chayachkanchikraqchu. Arí, kachkanman sicariato, igual wak Apurímac, Apurímacpipas chaqa sicariato, chay este chay qullqirayku wañuchinaku, yaw, chaykuna kachkan. Qanipakuna pasaron. Kaypipas llumpay suwa kunan horasqa riki ñachik suwa riki lliw purikuchkanña riki. Wakin sector, arí, wakin sectorkunaqa tumpa tranquilotaqma kachkan, mana calleman lluqsispaqa hina tukunchikchu, pero lawkunapiqa nisyu kachkan wawqillaykuna palaykuna kay Huamanga llaqtamanta rimaspa. Chayna kachkan. Entonces, wak Huaraz lawpis igual a nivel nacional chayraq rikchapakuchkanku, inas nichkanku riki, amigos del sur, ustedes tenían la razón. Qamkunata chay punchawkunapi yanapaykuykikuman karqa, hinaptin quizás Boluarte ripukunmanña karqa y kay congresopas quizás musuq eleccionpiña kachkaswan karqa. Aw, y mana kaynakunata qawachkaswanchu karqa quizás. Quizás huk musuq gobiernoñapas kachkanman karqa. Aw, pero como mana riki aw yanapakurqakuchu y chaqay kunan qawachkanchik las consecuencias de falta de reacción. Pero nichkanchikmi chay corrupción ruwaqkuna cualquier momento paganqaku, pero ya chaymanta riki más adelante rimasunchik, aw. Ahí está, igual Chosica, Chosica Lurigancho, wakpipas karqa manifestantes wawqillaykuna pallaykuna, manifestantes karqa wak Chosica Lurigancho chaypipas. Kay mama Boluarte riki rirqa kay escuela Bicentenario 1267 nisqanman riki, naq riki chaypi riki rimariq riki, imataychi rimarqakupas riki, siempre Boluarte imamos invitachkanku riki. Ima ruraychiki karqa kay escuelapi riki kay escuela bicentenario nisqanpi kay distrito de Luricancho Chosica nisqanpi ichaqa chayman riqta riki runtuta wawqillaykuna pallaykuna wischuykunku carronman riki carronman. Ese es cariño, pues chaynatam nin Boluarte riki kikinmi nin riki prensaman declarakuspa. Huk law prensakunam ima nintaq manam Perupiqa ancha encuestamanta rimaspa manam chayqa llullam chay encuestaqa peruanoqa kuyawanmi llapachanmi kuyawan. Abrazawan maqtachatam chaskiwan ñuqataqa riki mamanta hinaña mamanmi ñuqaqa kani kikillan sutinchakurqa chaytapas yo soy la mamá y tayta Acuña es el papá nisparaq nirqapas rikaw. Ay, kaqaya rikaw chaymi chay cariño riki wawqillaykuna paykuna Boluartepa rimayninpiqa chukchankunata chutachikun kay Huamangaman hamuspa ese es cariño dice para ella, paypaq cariño. Kay Limapi kay Chosicapi kaqaya runtuwan carron chuqarunku qachacharapunku chay cariño paypaq ese es cariño ya ves chay abrazawachkankum ya ves chay ninansi paypaq. Porque kikinmi siminwan riki nin chayllata ñuqanchik repetichkanchik wawqillaykuna paykuna. Y huk lawkunata rin autoridadninkuna rika ministronkuna igual recibe pifeo, recibe oposición o chaskin oposición nisqankunata chaysi cariño paypaq wawqillaykuna paykuna. Entonces, ya Chosicapi chaqay, no, más hablando más manifestantes. Aw wawqillaykuna pallaykuna kay nisqanchik riki qallariyninpi rik kay gobierno mama Boluarte gobernador regionalkunapiwan maymi paro kanankunapi bloquearqaku wawqillaykuna pallaykuna páginas digitales para que no informen sobre el paro. Han sido bloqueados páginas digitales wawqillaykuna chaymi mana ancha riki kay paromanta yachachkankichu rikaw quizás maskanki solamente poca información aslla willakuykuna kachkan riki huk lawkunamantapas chayamuchkan aslla riki huk iskaylla rikaw iskapasqallanña nisunchik ya. Tin kay paros, movilizaciones chaykunata prohibirachirqaku wawqillaykuna pallaykuna incluso TikTok chaykunapa rikaw vaya páginas wawqillaykuna pallaykuna varias páginas chaymi kunan maskanki paromanta Ayacuchomanta huk iskaylla tarinki wak huk iskay iskapasqalla kachkanmi imaynakuna marchasqaku mayninkuna rimasqaku chaykunata kunan maskaykuna ya está bloqueados ya kanñachu wawqillaykuna pallaykuna chay páginas. Está está bloqueado nisunchik ya bloqueasqa kachkan chay páginas wawqillaykuna pallaykuna. A ver kaymanta más willakuy chayamuchkan bien entonces kay parte tukuyusunchik. Entonces chaynaña chaynaña kunanqa rika kay dueño de redes sociales riki kay gobiernowan chay bloqueo de página nisqanta ruwachkanku y manaña faciltaqa publicawaqñachu rikaw incluso kachkan riki leypas gobierno ruwakuykun leyta y chay leyman atipakuspa seguramente bloqueaykachinku páginas mana kay Ayacuchollapichu a nivel nacional chay paginakunata bloqueo nisqanta ruraykachinku hinaptin chaynapim chay mana huk lawkunapi paro kasqanmanta yachayta quwanchikchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Huk iskay willakuy maylawchantay chay mana taray atisqankuchik chay iskapacharamun riki chay parokuna. Chayllatam kay qamkunapas willamuchkaykichik. Maykunapiya chay paro kakurqapas kaypi qhawachkanchik solamente de Trujillo, de de aquí de Ayacucho, Lurigancho, Luriganchopipas manifestantes, mana paro parochu, sino manifestantes chaykuna wawqillaykuna pasakuchkan. Igual chaypaq llamkaykuchkarqa seguramente kay gobierno tayta Oscorima y wakin gobernador y chaynataq riki kay gobierno central chaypi chay kachkan riki kay Facebook llamkaqkuna y paykuna seguramente maskachkarqaku tukuy chay willakuykunata riki maymantas chay willakuykuna publicasqa kachkan pis publicachkan hinaptin chay publicacionkunata bloqueachistin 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 ama chay paromanta rimanankupaq chaynapi qam mana yachanaykipaq hinaptin imaninkiñaqa ah no ha habido paro pues fracaso karurqa paro. Porque chayna rimanata riki munan kay gobierno wawqillaykuna paykuna chayna rimanata munan. En fin, pero mana chayllapichu tukurunqa y si viene más paros wawqillaykuna paykuna, si viene más paros. Ah, incluso, a ver, aquí tenemos de, otra información de paro del distrito de Chao. Ah, de Chao, La Libertad, Trujillo, Chao, no sé, mayqin distritokunapi waka norte lawpipas paro karqa riki kayta, comunicado de Dirección Regional de Educación, paykuna nirqa riki, ah, 28 al 30 de octubre se suspendan las clases. Ah, nichkan riki, kaypi. Wakpiqa mana huk punchawllachu paro riki, nichkanku, a ver qué dice aquí según Gobierno Regional de Educación de La Libertad, ima nichkanchik. La Gerencia Regional de Educación frente a interrupción de transporte urbano en Virú para salvaguardar y garantizar el derecho a la vida e integridad de los maestros, maestras, así como de los estudiantes, además integrantes de la comunidad educativa, se ha dispuesto paro del 28 al 31. Ima mana nichu, se ha dispuesto de que del 28 al 31, nichka manam paro nichkanchu. Sino se ha dispuesto del 28 al 31 de octubre la suspensión de servicio presencial y se inicia en educación distancia virtual. Ah, entonces wakpi paro riki kay semanantin wawqillaykuna pallaykuna wak norte lawpi kanja. Ah, anchaychiki ñaqa leespanchik tarichkarqanchik riki, hasta kay gobierno uyariwananchikkamam kay ñankunata wichqawsunchik. Atinmi chay viajaqkuna riki, como carretera transcontinental o trans internacional nisunchikña, chay Trujillonta riki hasta Ecuador, huk lawkunaman Limamanta richkan carrokuna. Y chayta riki harkarqarinku wawqillaykuna pallaykuna hasta gobierno uyarinankama nichkan riki. En caso de nuestros estudiantes se encuentran imposibilidad de recibir servicio de educación a distancia, se dispondrá a los docentes deberán dar las facilidades en la semana de que se reincorporen a las labores presenciales a través del acompañamiento y soporte pedagógico y emocional. OGEL Virú deberá efectuar acciones de monitoreo y supervisión. Trujillo, 28 de octubre de 2000. Kunan punchaw kay comunicado hurquykamurqaku. Entonces, Trujillo lawpiqa kachkan paro kunan punchawmanta hasta semanante riki hasta 31 de hasta feriado kama riki, porque 1 de noviembre ya es feriado, feriado ñam chay punchaw. Wawqichallaykuna panchallaykuna. Entonces, ahí está, Chao, en Virú, en mismo Trujillo, no sé, maykunapi chay paro kachkan wawqillaykuna pallaykuna. A ver, chaymanta ima nichkantaq mas kaymanta ah, mana chayllapichu. Ah, chiqaptapunipas wawqillaykuna pallaykuna wakiq regionkunapi mana parota rurarqakuchu kunan punchaw. Mana atirqakuchu rurayta, quizás tiempo ganarurqa o mana coordinaykuyta atirqakuchu, pero ña anunciachkanku ña ya ñuqanchikqa paroykusunchikmi, pero haykapi nichkanmi a 30, miércoles 30. Ah, maypi Tacnapis wawqillaykuna pallaykuna kanja paro 30 de octubre. Kay miércoles punchawta. Paykunaqa miércoles punchawpaqña organizakuchkanku. Entonces viene ola de paros a nivel nacional, mana chay punchawchallachu, mana paralización nacionalchu, sino paro kay lawpi, paro wak lawpi, paro kay lawpi, wak lawpi. Ñuqamantaq allinmi, ama allinmi chaynapi. Huk punchawchalla ruwarunki, hinaptinqa gobierno chay punchawchalla reaccionaron llapa ejércitota, civil, no civil, llapachanta movilizaron, riki, huk lawman lliw movilizaron y chaypi sikunakuy tukuy wañuchinakuy tukuywan tukun, riki, paro de un día, 2 días, chay iskay punchaw, kimsa punchaw, paro 24 horas, 48 horas, chay nisqankuna, riki. Pero kayna paro escalonado ninku, riki, chayna kaptinqa gobiernopas mana atichkanchu reaccionayta, riki. Me parece bien, mana kayqa estrategiachu, simplemente sapa llaqtakunapa reaccionnin, riki, pero ñuqamantaqa allin supone, ¿ah? Arí, hayninpa 23 ta karqa paro, paro transportista Limapi, wakiqkuna yanaparqaku, wakiqkuna mana. Y kunanpaq paros regionales, wakiq regionkunapi, kay Ayacuchopipas kayku. Y wakiqqa miércolespaq programakuchkanku, wakiqqa hamukuchkanña kay hamuq noviembre killapi ña programachkanku, paros escalonados, hinatinqa gobierno riki mana atinqachu reaccionayta. Mana ejércitonta kaylawman waklawman mandayta atinqachu, porque parokunam de un momento a otro riki rikurichkan. Mandarunqa qunqaytapas huk llaqtamanta huk lawman, hinatin chay llaqtapi paro rikurirunqa y astawan mana riki atinqachu riki chaypi quedaqkuna riki chay paro ruwaqkunata cuidayta rikaw. Cuidanqa mana chaqwa ruwananpaq, sino que mana chay paroqkuna más travesurata ruwarunankupaqya, por ejemplo, tomas de local, gobierno yaykurunmanku, en fin, ima pasakurunmi, chaymantami gobierno de cuidakunan riki wawqillaykuna panillaykuna. Entonces ya se viene paro en el 30 de octubre, wak Tacna lawpaq wawqillaykuna panillaykuna. Después se viene paro, a ver, aquí también tenemos, sector salud, sector salud igual, paqarinmanta paro qallakuykun, sector salud, wawqillaykuna panillaykuna, paro nacional de sector salud. Aunque esa salud, educación, paykuna manam parowanchu sutichanku, sino huelgawanmi, pero bueno, en fin, huelga, paro, iguallami kaw, sayan llamkay dejaykuspa sayay ninanmi kaw. Entonces ña hamukuchkanña paro de enfermeros o sector salud nisunchik, sector salud, paro nacional ruwanqaku 29 al 31 de octubre. Entonces paqarinmanta qallakuykun sector salud paro rurayta. Maykunapi, no sé, maykunapi ruranqakupas, seguramente escalonado nichkan. Imakunata paykuna nichkanku ahí está. Derogatoria del articulado 28 de la ley 32.103. Ascenso por años servicios a nivel corresponda nichkan. Reglamento y financiamiento de la ley 32.059. Bueno, paykunapaq asuntonmanta rikaw, está bien, aumentos salariales, con el costo de vida yapakuchkan, igual, allinmi, allinmi. Pero quizás kay crisispi kasqanchikrayku manapas riki qullqi haypaq hinachu kanman, pero bueno, paro kachkan sector saludpapas y sector educacionpas igual, qayna punchaw parota ruraykurqaku, sector educación, SUTEP Limapi ruraykurqaku. Chaykunawanmi mana riki gobierno ya reaccionamuyta atichkanchu, kay Ayacuchowan mana mandamuyta atirqakuchu chay contingente policial nisqanta riki. Paruchkanku chaypi wakpi, de un momento a otro reaccionachkanku chaypi wakpi parokunawan y gobierno mana reaccionayta atichkanchu, allinmi, allinmi chaynampa. Ñuqamantaqa no es una estrategia, mana chayqa acuerdotachu, qam parunki kay punchaw, pay parunqa tal, manam chayna acuerdoman churanakuykusqankuraykuchu, sino es reacción natural riki, o según organizakusqankuman hina, según paykuna riki imayna haykayna puntaman kay parota ruwasqankuman hina riki, esos son reacciones naturales riki, chaynampata sutinchasunchik riki wawqillaykuna panillaykuna. Entonces ya se viene paros, ahí está. Paro transportistas, 13, 14, 15 de noviembre, justo. 11 manta nichkarqaku, pero kunanqa ña confirmaykunkuña 13, 14, 15, kimsa punchaw kanqa paro, porque 11 manta qallaykunqa, 16 ta tukunqa wawqillaykuna panillaykuna kay foro APEC. Atinqa nichkanku kay 11 taqa arillaraq kanqa, 12 taqa chayraq qallachay, allin desde 13, 15, 16 ta clausuranqa chay APEC, entonces allinmi riki paroman qaynakuchkanku wawqillaykuna panillaykuna. Entonces ña nichkanña llamiyo transportistas ña APEC punchaw parota ruranqaku, pero mana paykunallachu, sino huk sectorkunapas igual parota ruranqaku posiblemente rikaw, maya huk lawkunapipas rikaw. Ya kaytaqa manaña riki kay punta nisqankupi hina parotaqa ruwachkanku nañachu rikaw, kay campesino o sector kay tayta Castillo ayanapaq manaña, porque kunanqa riki motivo hukñami paro ruwanapaq. Nisqanchikpi hina imam motivo motivachkan kay parokunapaq, principalmente chay inseguridad ciudadana chay riki wawqillaykuna panillaykuna. Entonces ña willasqaña noviembrepi hamukuchkan hatun paro 72 horas nisqan. Y chay paromantañataqmiki tayta Adrianzen waqachkan riki, ama paroychikchu, ama ya paroychikchu, ruegakullaykichik, ama paroychikchu nispa riki. Adrianzenñataq riki yanqaña waqapakuchkan wawqillaykuna panillaykuna. A ver, ¿dónde está lo que dijo Adrianzen? Kay kay uraypi kachkarqa. A ver, a ver, a ver, esto creo que son, no creo que son, chaytaqa rimarunchikñachusmi. Rimarunchikñachusmi. A ver, a ver, a ver, a ver, bueno, no está, pero ña qawarqanchikña chayta riki wawqillaykuna. Entonces, huknin willakuykunamanña yaykullasunchik porque manam chayllachu riki kay rimayninchikqa rikaw. Ya manaraq chay política o kay elecciones nisqanmanta rimachkaspa, porque chaymanta rimachaykusunchik, rimasunchik riki kay willakuymanta riki. Ñas riki Ayacuchopaq kay bicentenariopaq o kay 9 de diciembrepaq nichkankuña hamukunqam turistas de más de 40,000 visitantes nispa. 4000 runakunas kay Ayacucho llaqtaman chayamunqa, chayna runata atenderusunchu, imaynaya huntaramunqaku ciertota, imaynaya carreteranchik kay Vía Libertadorespas laqlayakurunñam kaqlla. A ver, 28 julio, julio, agosto, septiembre, octubre, a ver, kimsa killallapi ya Vía Libertadores kaqlla chay parchasqanku lliwña tuqupakurun wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay 40,000 visitantes chayamunqachu imaynaya, porque nichkanku riki kay distrito Quinuamanmi mastarinqaku kay bicentenario batalla Ayacucho nisqan uyariq nispa riki, chay pasakurqa kay 9 de diciembre de nisqan watapi, kunanwanqa riki 200 watamanña chayakuykullan riki. Entonces tayta alcalde Rupert Limaco, pay riki alcalde de Quinua, pay riki kusisqa kachkan, tanto visita chayakamunqa, entonces ya señor visitantes kuna chaskinanchikpaq ya artesanía, mikuy chaykuna ya listollaña kaychik nispa riki. Más o menos chay ninan riki wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqamantaq allinmi organizakuna riki, turistakuna chaskinapaq, turistakuna qullqi gastaqmi chayamunqaku riki. Chay nichkan riki ñas lanzamiento kanqa ña riki kay 9 de noviembre nisqanta, huk killa faltachkaptin wawqillaykuna pallaykuna. 9 de noviembre lanzamiento kanqa kay Plaza Mayor de Huamanga nisqanpi. Entonces, haykapim chay bicentenario es 9 de diciembre, ¿no? Entonces, 9 de noviembre huk killa faltachkaptin kanqa lanzamiento y chay punchawmanta seguramente kay promocionayta qallakuykunqaku kay bicentenario nisqanta riki, bicentenario batalla de Ayacucho nisqanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay nichkanku kunan watapaq suma sumaqtam preparaykullachkanchik, suma sumaqtam organizakuchkanchik nispa riki kay alcalde de Quinua tayta Limaco riki rimarillan, hinaspa ya preparakuchkanchikmi 4000 runakuna chaskiykunanchikpaq nispa, pero del gobierno regional falta promoción. Alcalde de Quinua imaynatapas preparallakullachkan visitanchikkuna chaskisunchik y mientras tanto gobierno regional, Dircetur, imagen institucional, tanto provincia Huamanga, ay wawqillaykuna pallaykuna, ima rimaypas kanchu qaya, manam kanchu. Upallakuykunku, upallakuykunku niswanchu, manaraqmi atinkuraqchu niswanchu, qiparunku niswanchu, en fin, ñami chayqa promocionasqaña kachkanman riki wawqillaykuna pallaykuna kunanmanta pacha, pero dice no hay promoción de actividades, tanto bicentenario, tanto chaytaqa rimarqanchikña, pero yapachkanchik riki, tanto kay Juegos Bolivarianos nisqan, kay Olimpiadas Juegos Bolivarianos, mana ancha promoción kanchu. Y mana llumpay ancha promoción kanqachu hinaptinqa imaynatataq, a ver, suyasunchik kay 40,000, 50,000 o 30,000 visitantesta. Mana riki haypanqachu, menoslla hamunqa. Quizás meta 40,000, chayaramunqa 20,000 y ya está, la mitad más uno, ya hemos superado expectativas, niskusinqaku. Ay, pero chayna kachik wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, felicidades a tayta alcalde Límaco del distrito de Quinua. Payqa tanqachallachkan ya imaynatapas kay bicentenario rika, principalmente batalla de Ayacucho Quinua llaqtapi apakusqanrayku. Bien. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna, chaynallataq tayta fiscal Domingo Pérez. Domingo Pérez allin terminochami otaq churan riki. Imanintaq si una ley promueve impunidad, no reclamen a jueces fiscales sino al Congreso. Allinta kayta rimarin kay tayta Domingo Pérez nichkan rikaw. Ley sichun chay sayapakunqa chay suwakunaman, amaya riki juezta fiscaltachu tumpawayku, juezmi kachaykun, fiscalmi kachaykun, amaya. Manami ñuqaykuchu leytaqa ruwaniku, Congresomiki ruwan chay leytaqa, ley de impunidad nisqantaqa Congresomiki. Entonces, Congreso muchayuqa manam ñuqaykuchu nispa wawqillaykuna, chay tumpanakuchkanku, Congreso tumpan ejecutivoman, ejecutivo tumpan Congresoman, Congreso tumpan punakunaman juez fiscalkunaman, juez fiscalkuna congreso atipanakuy paykuna riki atiysapa pura riki ñawinkuta riki hurqunakuchkanku riki. Bueno, simbólicamente mana chiqaptachu hurqunakuchkanku, simplemente tupachiylla tupachichkanchik riki chaynampata wawqillaykuna pallaykuna ya. Hina chay corrupto runanchikkuna hurqunakuchkachunku, denuncianakuchkachunku, uchku wasiman apanakuchkachunku riki, como caso de Chibolín y su pandilla, y mama Patricia Benavides y su pandilla, chaynampata nisunchik, mana chay organización criminal nispa, Keiko y su pandilla, hina chay munasqankuta ruwachkachunku porque paganqaku punchawmi riki wawqillaykuna pallaykuna chay mana allin rurayninkuta riki. Entonces, claro y claro, kay tayta Domingo Pérezpa rimasqan, ñuqaykuchu qaya chay leytaqa ruwaniku, ley cumplichiqllam ñuqaykuq kaniku, ley ruwaqqa Congreso, así que Congreso huchayuqqa nispa rimarin riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta riki kay elecciones 2026 nisqanmanta rimaspaqa ña riki encuestadoras como Datum ninchu, Ipsos ninchu chay riki ruraykunña kay encuestata hinatinmi kay kachkan riki kay resultados nisqan chayta ya kay Perú 21 nisqanpi publicaykaramunku riki. Incluso kaypi nichkan así van a 18 meses de las elecciones nispa riki. Kaypi tapuchkanku hinatinsi tawa riki tapuchkanku pitaq pimantaq votawaq pitaq karunqa próximo presidente hinatin riki tawa puntachkan wawqillaykuna pallaykuna. Anki wakiq asikunku chayqa llulla publicacionmi, chayqa manam riki chiqapchu, chayqa yanqa publicacionmi nispa rimachkanku porque kaypi kaynampa kachkan riki kay publicación. Si bien es cierto kay septiembre killapi Keiko karqa 10%wan kunanqa 12%man yapakurun. Sapa pachakmanta 12 Keikopi creechkan allinmi yaykuchun kayna tukuy mana allinkunata ruwachkanchik kay fujimoristakuna, pero hay fujimoristas todavía. Cada pachakmanta 12 Payriki puntachkan 12 votowan. Antauro qhipanta qatichkan 8% wawqillaykunpa, 8 sapa pachakmantas pusaq Antauro kanki presidente nichkanku. Qhipantañataq qatichkan Sagasti y tayta Carlos Álvarez. Sagasti, el rey de los caviares, y Carlos Álvarez, humorista. Paykuna qhipanta qatichkan según kay encuestadora wawqillaykuna pallaykuna. Pero masta hatunchasunchik kay encuestata ya, masta hatunchaykusunchik maya chayllapichu riki kusi chaskiykusunchik kusiwan, sino masta wiñachaykusunchik kay encuestadorata, ahí está, julio y octubre. Kay octubrita masta ñanchasunchik. Pero kay juliomanta qhawarispa, ahí está, julio, septiembre, hasta septiembre, Keiko Fujimori 10% y octubre Keiko Fujimori 12%. Antauro Humala 6%, ahora 8%, todos han aumentado 2%. Entonces, ñuqamantaqa mana yapakunchu ni minusyanchu porque iman pasakuchkan kaypi seguramente chay línea base de datos chaypi riki fallachkan riki wawqillaykuna pallaykuna ruwasqankupi riki. Porque a ver, otros también aquí hay 9 a 11%, imaniyantaq kay blanco, ya, blancos, nulos de 21, 30%, chaypis yapakurun, no precisa 24 a 17%, chay bajarusqa. Entonces, kay hanayta qhawarisunchik riki. Entonces, pitaq umallichkan kay iskaynin encuestadorapi, Keiko Fujimori de entre 10 y 12%. Antauro Humala entre 6 y 8%. Entonces, chaytamiki hurqunku riki Antauro Humalawan Keiko quedarinqa segunda vueltaman rispa. Hinatinqa segunda vueltaman rinapaq mayqin ganarunqa Antauro. Porque ninku riki Keikotaqa anki alluqupas asnupas candidato kaspaqa ganarunmanmi nispa nichkanku. Porque hay antifujimoristas kakuchkan riki achkallaña riki. Chaymiki mana nunca gananchu mama Keikoqa. Ni PPKwan, ni kay tayta Castillowan, ni mayqinwanpas riki. Porque siempre pierden wawqillaykuna pallaykuna. Kay mama Keiko riki. Aunque extremo riki, extremo, extremo kanqaku riki. A ver, qhipanta pitaq qatichkan. Kay juliopi nirqaku Hernando de Soto y kunanñataq Carlos Álvarez. Chaymanta Francisco Sagasti, ya Carlos Álvarez miki qhipamanta riki yaykuramusqa riki. 2% manta 4, entonces Carlos Álvarez wiñaramun 2% manta hasta 4%. Qhipanta hatichkan riki Francisco Sagasti, Sagasti con 4%, Sagasti de 3 a 4%, un punto más. Chaynallataq, a ver, mejor aman tupachisunñachu kay iskayninta, simplemente kaynata ama pantachiwananchikpaq naykusunchik. A ver qué ha pasado. Ama pantachiwananchikpaq chay tapaykusunchik, listo. Entonces octubrepi concentrakusunchik porque iskaynin tupachispaq mana pantanchikchu, sino queqa mana riki sumaqchatachu chay concentrakuchkanchik. Entonces Keiko Fujimori 12%, Antauro Humala 8%, Carlos Álvarez 4%, Francisco Sagasti 4%, Hernando de Soto hinalla riki mantenichkan 3% nisqanta, Rafael López Aliaga paypas 3%, Alfonso López Chao, ex rector nichkarani, rector de la UNI, 2%, Verónica Mendoza 2%, Rafael Belaunde, chay Cóndor rikaw, Rafael Belaundepa runankunañam kunan kay Ayacuchopi kay Movimiento Regional Agua nisqan rikaw, es Rafael Belaundista, hacia 2%, Phillips Butters 2%, otros kuna pikunay kachkan rikaw, tanto otros kuna kakuchkan achkalla achka, 11%, Blanco, Viciado, ninguno, 30%, 30% achkasu kachkan. Tercera parte, wawqillaykuna panikuna, mana mayqinmanpas votaymanchu, llapachankun corrupto nichkanku rikaw. No precisa 17%, chaymi chay encuestadora, mana kayqa encuestadora a nivel nacionalchu, sino kay encuestadoraqa más que nada Lima, Lima, provincias chaykunachus, ¿no? Entonces, pikunapiwantaq kaypi kachkan, a ver, Verónica Mendoza ninchik, ahí está Acuña, Acuña también, listapi kachkan, Aníbal Torres también tiene 2%, chay chica otros pi kachkan. Acá, a ver, José Luna también está con 2%, chay otros pi kachkan. Claudio Guido Bellido, Guido Bellido está con 2%, medio raro que todos tengan 2% desde Acuña. Este encuestador está manipulado. A todos le han dado 2%. Desde Acuña, un, no sé, multi empate, ni nada, multi empate. Empatachkan Sagastiwan Verónica con 3%, Acuñamanta uraymanqa todos tienen 2%. Acuña, Rafael López Aliaga, Aníbal Torres, Alfonso López Chao, Philip Butter, Carlos Álvarez, José Luna Gálvez, Rafael Belaunde, Guido Bellido, Yonhy Lescano. ¿Y dónde está este? Yonita kay churarunku, pero Yonny manan gananqachu, es warminmiki chilena rikaw. Y hay antichilenos, ñuqamanta qallaykuspa rikaw, antichilenos. Vizcarra, ¿dónde está Vizcarra? Vizcarra maykaypi chucha. Otros pichkachkan Vizcarra rikaw, porque urachampipas ahí está otros. Blanco, Viciado, 21%, no precisa 24%. Entonces, kaypi kachkana huk lista, a ver, urachampi, a ver si podemos ver todavía. Ahí sí vamos a anular esto. ¿Ya? Kachkanraq, a ver, Fernando Olivera, ahí está. Kachkan, a ver, otros pikachkasqa, otros pikachkan Aníbal Torres, José Luna Gálvez, Fernando Olivera, Ricardo Belmont, Alfredo Barnechea, Guido Bellido, Carlos Neuhaus, Richard Acuña, ahí está, los Acuña, también el otro Acuña, hay dos Acuñas, Carla García, hasta Carla García está como voceada como para presidenta, Jorge Nieto, Alberto Otárola, hasta Otárola, porque Otárola pasarenga nichkanku, Roberto Chiabra, Álvaro Paz de la Barra, Nicanor Boluarte, Roberto Sánchez, claro, Nicanor Boluarte, kay mama Boluarte pa nan rikaw partidunta formakurqa rikaw, kay mama usurpadora pa turin rikaw. Roberto Sánchez, Marisol Pérez Tello, Wolfram Crosso, Jonás Ataucusi, claro, el pescadito, ¿ah? Jonás Ataucusi, el pescadito tiene 1%, será pues. Carlos Espa, Rómulo Mucha y Luis Durán, chaykuna kachkan posible. Porque imaynanpi tantollay tanto runa, 36 partidos políticosmi kachkan, llapachanta yuparusunchik haykataq kachkan. Llapachanta yuparuptinchik. Entonces, a ver, kay urata qhawarisunchik, ahí está, toditito los partidos, ahí está, pues todos los partidos, ¿ah? Ah, sapa kay candidato ñawinchasqanchikmiki huknin kay partidomanta, rikaw. Hukninmi Palachamanta, hukninmi kay Antauro partidomanta, kay Alianza para el Progreso. Ahí está todos los partidos, ¿ah? Kay kaykuna, chaymi achkalla achka runakuna kachkan. Y kay umalliqkunami kachkan huk riki kay ñawinchasqanchikkuna. Ah, porque de Jonás Ataucuy, por ejemplo, Pescadito, rikaw, su líder nato, Partido Morado. Ah, pero mana chaypi kanchu Vizcarra, Vizcarra partido kaypi kachkan, ¿no? Ay, achka partidokuna, rika Lapicito, no sé kuna Lapicito pitañaya churachkanpas liderninta, porque Cerrón no creo, ¿ah? O huknin Cerrón sullkañachu. ¿Ah? Bueno, en fin, faltachkanraq achka candidatokuna, wawqillaykuna pallaykuna, kay según ñawinchasqanchikman hinaqa, faltachkanraq, ¿no? Porque kaypi mana llapachallanqa chay 36 políticoschu kachkan, porque rikurinanmiki chay 36, pero 36llanraq kachkan, pero quizá imaspas yapakurunqa. Ah, quizá yapakurunqapas chunka imaraqpas, porque proceso de ima sutin afiliación nisqam kachkan, riki, 20 masnin trámitepi kakuchkan. Llapachallan chay tramitaqkuna aprobasqa karunman, hinaptin haykam hayka partidom karunman, yaqa 60 partido karunman wawqillaykuna. Ña 36ña, hinaptin haykallañam 60 chayanapaq, son 23, 24 chayna candidatokunallaña o partidokunallaña. Ah, entonces kay ñawinchasqanchikkunapi riki cada uno umallichkan huk partidota, chaymi kay sutinkuna rikurichkan, rikaw. Ah, chayna wawqillaykuna pallaykuna. Aunque wakiqkunapiqa duplicachkanchusmi, rikaw, pero en fin, seguramente chay duplicaqkuna chay elecciones internas yaykunqa, como caso de Carla García, icha huk partidowanchu rinqapas. Apristami Carla García, Alan Garcíapa churinmiki. Pero aprista kaypi richkan, rikaw, pitaq kay aprista richkan kay anamanta. Mayqin ya, posiblemente Carla García pues va a ser candidata por el APRA. Porque mana tarinichu huk APRA reemplazota. Chaymi riki wawqillaykuna pallaykuna kay segundo lugarpi Antauro Humala kasqanrayku denunciachkanku paytañataq. Hinaspa nichkanku cuidado ciudadanía, kunan tumpachkanku ciudadaniamanña rikaw. Ciudadanía nichkan rikaw, cuidado, pero mana kayqa ciudadaniachu, sino queqa huk iskay chay partido de la derecha mana Antauro candidato kananta munankuchu, chaykunaya tanqachkan runankunata riki, hinaspaqa tikraykunku ya ciudad, o sea llaqta runa nina. Llaqta runam prohibichun chay Antaurota, chayqa antidemocrático. Llaqta runaqa antidemocrático ima mana antidemocrático kasqantapas yachanchu, chay politicokunallam yachan chaytaqa. Icha qam yachankichu imata chay antidemocrático y democrático. Manami wawqillaykuna pallaykuna, democracia chay rimay ima ninantaq. Ya kay programapi achka kutitañamá rimanchik chay democraciamanta. Achka kutitaña rimanchik. Pero ima ninan chay antidemocrático y democrático. Chaytachu chiqaptapuni cumplichkanku kay politiconchikkuna, yanqa icha alabakunallankupaqchu, llaqtata utilizanallankupaqchu. Kunan imapitaq kachkanchik, democraciapichu icha antidemocraciapichu? Kunan tarikuchkanchik antidemocraciapi wawqillaykuna pallaykuna. Claro y clarita chayta nisunchik. Antidemocraciapim kachkanchik kunan. Imaynanpi? Porque dictadura de congresal nisqanpi kachkanchik, mama Boluarteta gobiernocha churaykuspanku obligaykuwasqanchikrayku wawqillaykuna pallaykuna. Y chiqa presidentetañataq riki cuentowan llullawan wichqarunku rikaw. Porque kachkanraqmi politicokuna, principalmente kay ñawinchasqanchik politicokuna nichkanku riki, ah, Castillo es un corrupto, kayna wakna y tal la prensa nin, pero mana demuestrankuchu wawqillaykuna pallaykuna, mana demuestrankuchu. ¿Ya? Entonces, kunan kachkanchik chay antidemocraciamanta nispa, kachkanchik antidemocraciapi, más bien kay antidemocracia rimaqkunam antidemocratakunaqa. Mana ni chayllatapas cuentata qukunkuchu wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Kaypi nichkan, Ipsos 71% de peruanos apoya exclusión de Antauro Humala. Mentira, wawqillay, llullam chayqa. Más bien, tanto kay corrupción, kay 71% nichkan riki Antauro richun nispa, posiblemente. Porque Antauro nichkan chay llapa presi delincuentestan lliw fusilarunchik. Entonces llapa chay presi delincuentekunata fusilaron hinaptin pitaq perjudicasqa kanqa kay partidokunamiki. Manamiki llaqtachu. Kay umakunallami acaso llapallan llaqtapi chay delincuentekunatam lliw está bien, chaynata niptinpas allinman ñuqamantaqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero ya, pero Antauropas sayapakuspaña rika, pero ñuqamantas allinman imaynanpi porque quizás llapa delincuencia chinkarunmanpas rikaw. Fusil lliw delincuentekunata kantunmanta fusilayta qallaykuptinqa. Ancha manchakuspanku nichkanku. No, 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 Antauro es peligroso para nosotros, mana llaqtapaqchu, sino paykunapaq. Chay antidemocratakunapaq, kay derecha kastapaq, kay fujimorismo kastapaq, chay presi delincuente chaykunapaqmi peligroso Antauro, paykunapaqmi, manam llaqtapaqchu. Paykunapa vidanmi peligranqaqa, paykunapa empresanmi peligranqaqa, llaqtaqa imamanta peligrasunchik. Paykunaqa riki ñuqanchikta más bien kunan peligrachiwachkanchu, wawqillaykuna, ahí está pues sicariato, ahí está pues ley contra organización criminal, chay organización criminal chinkarachinku, amaña organización criminal richun ñachu ñuqanchiktam acusawachkanchik nispa chay favoreceykunku. Chay chiqap organización criminal llaqta wañuchiq waqachiqkunata y kikinkuña rikurunku chay llaqta wañuchiq waqachiq kay Congreso wawqillaykuna. Chayna kachkan kay política wawqillaykuna pallaykuna kay eleccionespa Antauro está segundo lugar ña yachankichikña 8%. Quizás chaynallapi mantenikunqa, quizás apenas 20% más chayanqa candidatokuna porque un montón de 36 candidatos. 36 candidatos presidenciales, ya, ya mañana ya 36 candidatos manta 30 llataña rimasunchik, 30 candidatos, llumpa llumpayñam chayqa. Ar 30 man votokunata aypunaykuchunku. Iskay chankallaña, chaymi kay iskay chankallaña voto kachkan. Iskay chankallaña son y primeros puestokunaman 4 o 5% chawan. Ya, chaypi llaqta runa lliw rakinakurun, Cada partido, cada político, cada candidato presidencial voton kanqa 2%, 3%, 2%, 3%. Imañamá chayqa. Chaynaman dividikunqa. Y hamuchkanraq, hamuchkanraq, nichkanchik riki achka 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 movimientos políticos nisunchik, movimientos regionales convertikuchkan partidos nacionales nisqankunami, en fin, hamukuchkanraq riki huk grupuraq riki chay 36 man, 36 man yapakuq wawqillaykuna. Chaymi chay elecciones regionales, elecciones generales chaykunamanta rimarinchik riki, huk punchaw quizás candidatos locales chaykunamanta riki rimarisunchik riki, llaqtanchikkunaman chay llaqtanchikkunapipas ña sutinchasqaña kachkan, paymi, paymi, paymi richkan nispa riki. Pero ichaqa wakiq politiconchikkunam chay punta umalliqkuna mana allin politicokunawan watanakurusqaku riki. Hinaptin chaynapiq quizá riki fracasachinqapas, perdichillanqapas riki wawqillaykuna pallaykuna. Como caso de este de partido Agua riki. Kuskanchakurun kay Rafael Belaundipa partidon riki de la ultraderecha. Entonces ultraderechapa politikanqa tupanchuma llaqtapa politikanwanqa. Ultraderechaqa riki es capitalista, es personalista, es concesionaria, es entreguista, achka kutiwan, achka rimaywan paykunaman tupachiswanchik wawqillaykuna pallaykuna. Bien, chaypi tukupaykusunchik. A ver, vamos a hablar un poco de Chibolín. Etapi Chibolín, Chibolín, manam kaq Chibolinñachu kasqa. Pantachkasqani. Etapi Jaime Quito, Jaime Quitomantaña. Mama Boluartemantañataq y kay vacanciamantañataq rimakachasunchik wawqillaykuna nadallatapas. Aunque hora ganawachkanchik, pero en fin, ojalá ya riki avanzachaykullasuanchik rikaw. Porque achka suraq willakuy kachkan, ni la mitadpipas kanchikraqchu. Kay Jaime Quito riki wawqillaykuna pallaykuna presentaykullan noción de vacancia nisqanta riki, hinaspa nichkan riki llaqtanchiktam kay mama Boluarteqa paqwayta imaynam sachata kuchuchkaq hina kuchuchkan. Sacha kuchurusqa acaso sacha kawsanqachu wañurunqami kaw sacha yantapaqñam servikun carnavalespaqñam sacha kuchuypaq. Utaq riki wasi taqmachkaq hina riki wasita riki sano wasita taqmanki taqmapayachkaq huk punchaw wichikuykunqa anchaypi sutin riki desastre. Chaypi sutin desastre. No es desastre natural, sino es un desastre político. Entonces chaysi kay Jaime Quito presentaykullanña riki moción de vacancia. Incluso mama Patricia Chirinos, Avanza País, chay aunque manaña Avanza Paisman perteneceñachu, pero sigue siendo congresista por Avanza País. Paypas niykunña vacancia mama Boluarte niykamunña. Ya vacanciamanta rimakachay kachkanña. Kaqlla qallaykun. Y kaynachkaspa, kaynachkaspa quizás qallariyninpiqa mana ancha kasuy kanqachu, congresistakunapas mana kasunakunqachu, mana, mana hina sayachiypi sayachinqaku, pero kay mama Boluartepa situacionninmi gravichakuchkan cada vez, cada vez, cada vez, principalmente chay cofre nisqanta, mana chiqa willaykusqanrayku. Chiqapta willaykunkuman karqa hinaptinmi chay chaykunaman chayachkaswanchu karqa rikaw. Kay kaypipas desastre legislativo, Congreso, Congresopas igual wawqillaykuna leykunata rurakuykun kikillankupaq munaysapankupaq. Reduce el plazo de prescripción de delitos para facilidad impunidad, hinaptinqa kaywanqa chay suwakunapas ley Soto chaymi suwakunapas ya acusachkas kachkanqaku chaynachkaptin investigación investigación chaynachkaptin chaynachkaptin iskay kimsa watamanta ya tukurunqa. Hinaptinqa ya archivaykuyña chayqa valiñachuqa leymi ña vencikurunña. Esta ley 31970 es ley antiforestal. Chaywan nichkan rika allinmi kañaparuychik chaymi llumpay kunan wata rupay kaqtin wawqillaykuna pallaykuna lliw yunka lawta lliw yaqalla kañaspanku lliw tukurunkupas. Porque kay leymanmi hapipakuchkanku hinaptinqa ya ahí está pues deforestación, tala ilegal de árboles, quema chaykuna wawqillaykuna pallaykuna wata kay leyman hapipakuspa. Ley pro minera ilegal igual, ley pro crimen organizado. Uf. Congreso Ejecutivo chay leykunata rurakuspanku kay Perú suyunchikta apachkanku riki chay desastre nisqan wawqillaykuna pallaykuna. Congreso tanto kay gobierno. Y manaña kunanqa ni derecha, izquierda, manaña llaqta defendiwaqninchik kanñachu, lapizcha qallaykuyninpiqa tayta Castillowanqa chaynataq chay amawtakuna tumpata defendeq tukuqkuraq llaqtanchikta, defendeq tukuqku nisunchik, mana defendeq niswanpaschu, defendeq tukuqlla rika, porque yanqalla defendeq tukusqaku rika, chayraq riqsirunchik, kunanqa Fujimoriswan kuskanchakuytapis kuska kuskaña leykunatapas aprobakuchkan. Qam yanapawan, ñuqa yanapasayki, ya, ya, diferenciakunñachu, derechachu, izquierdachu, serronistachu, kaykistachu, ya, manaña diferencia kanñachu. Ahí está, chaymantamiki kay rimay kachkan, Jaime Quito nichkan, Dina está llevando al desastre al país, nispa rikaw, ya chay vacanciata presentachkan. Pero imanintaq Fuerza Popular, si bien es cierto, kay taytachu, no, mamacha Chirinos, Patricia Chirinos niña vacancia nispa, mana aguantanchikñachu chay, mana allin ruwayninkuna nispa, pero Fuerza Popular imanintaq, manam vacanciaq kanmanchu. Manam vacancia, porque vacancia rurasunchik va a haber más crisis nisparaq. Jorge Montoya imanintaq chay vacanciamanta. Chay moción de vacancia es show para las cámaras. Cámarakunapi chay llapa runa engañanallanpaqmi chay vacanciakuna presentayqa nichka. Entonces kaywanqa ima niwachkanchikta, o sea, prácticamente llaqtata yanqa rika, presentaron vacanciata, sí pues, ojalá, ojalá ya chay vacancia rullan mamaña kayna kananchikpaq nispa. Es una falsa esperanza, rikaw. Entonces ahí está, claro y clarito nichkan, kay tayta Montoya es un show. O sea, yanqa camarallapaq, periodistakuna yanqa rimakachanallanpaq, a ver ima ninqas, hayka ninqas kay periodista wak periodista, kay político wak político ni chayllapaqsi kay vacancia. ¿Ah? Chaymanta kayta pues Fuerza Popular rechaza vacancia de Dina nisqa publicamuchkanku diferentes medios de comunicación wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? La mucama de Mama Dina nispaña wakiq publicamuchkanku, ahí La Lupa, hay varios periódicos, ¿ah? Publicachkanku riki. A ver, kayta musicanchikchusmi. A ver, musicanchikchusmi. Ahora sí. Entonces, ya Fuerza Popular niña manam vacanciataqa ñuqanchik yanapasunchu nispa rika. Entonces, ahí está. El fujimorismo critica que la inseguridad está fuera de control. Pero ama vacanciasunchu porque allintam mama gobierno gobernachkan, ministro, ministro entero allintam apachkan, ninanmi kichayqa rika. Pero ninkutaq hawa sunquchu, uku sunquchu imaynaya. Fujimorismo nichkan rika, ah, kay llumpaycham kay delincuencia kachkan. Paykunapas cuentata qukun rika, mana llaqtallachu rika. Y chayrayku kay parokuna kasqa. Pero nichkanta ama ministrota hurqusunchu, ya ministrota hurqusunchu hinaptinqa karunqa crisis. O sea, paykuna riman hawa sunqulla rika. Ari kachkanmi crisis, pero amaya hurqusunchu chay mana atiqninta, sino hinata premiachaykusunchik hinallaya ministro kachun, hinallaya gobernachun, hinallaya. Entonces, kay rimasqankuqa yanqa riki wayrapa apasqan wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta ima niswantaq, a ver, ima niswantaq wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluartemanta tayta Cerrón yachasqanchik hina ña willarqaykichikña. Escaparon huk law llaqtamanñas, may llaqtamanña mana chayta willakunchu, manas kay Perú suyupiñachu tarikun, huk lawpiñas tarikuchkan. Pero chaypi riki nin ministrokunamanta, Boluartemanta mana atiwankuchu yanqa nispa rikaw. Incluso chay Santibañezmanta burlakun, es un torpe y figurete, yanqa simillanmi. Chay runaqa sonso runam, es un torpe, torpe sonso runa, figurete, aunque torpe no, sonso mana allin ruraq runa, algo así, ¿no? Entonces chayna nichkan kay Santibañezmanta, ministro chay qatikachan riki Cerronta riki watucharunanpaq riki. Pero imanintaq Cerrón, es un torpe, pero nichkan Mama Boluarteqa ñam 2025 pi ripuchakunqaña, manam 28 de julio 2025 man chayanqachu. Huk watas gobernachaykunqa congresista wawqillaykuna pallaykuna hasta 2026. Quizá chay gobernaq tumpachata kay estabilidad nisqanmanpas chaykachiwasunchik porque kay llumpayñam kay mama Boluartemanta mana allin rurayninkuna llaqtata nanarachin. Chaymi riki mana congresopa contrallanpichu, sino kay gobiernopa contranpi, chaymanta gobiernos regionaleskunapa, alcaldekunapa contranpi movilizacionkunapas kachkan chaypi wakpi riki kay Ayacuchopipas karunña, Limapi kachkan, programachkan huk lawkunapipas más movilizaciones, chaypi movilizaciones rikaw llaqta riki rikchaparichkan chayraq rikaw. Ña nirqanchikña quizás mana riki chay punta movilización hinachu kunanqa, pero llaqta reaccionachkan imaynanpi defendikuspan rikaw, porque manaña chay delincuencia nisqanpi chay mana allin ruraykunapi llaqta runa kawsayta munanñachu wawqillaykuna. Entonces, chaynapi kay movilizacionkuna. Entonces kay movilizacionkuna más kan hinaptin congresistakuna quizás fines políticos rikaw ninqa rikayta corruptata hurqurunchikmi porque paykuna llaqtawan congraciakuyta munan. Quizás kunan wata hapiykunqa kay mama Boluarteta, pero wataman como huk watachallaña faltanqa eleccionespaq, hinaptin chay huk watachallapiqa manaña riki musuq eleccionesmanqa qayanayanqakuñachu, ña cumplikunqakuña riki chay pichqa watankuta, pero huk watachallapiña imataña aguantaykusunchik, ña hamuchkanña elección nispa riki llaqta runata engañawasunchik nispa riki, amaña llaqta runa kayna parokuna rurananpaq, porque kay movilizacionkuna hinalla kakunqa. Quizás congresistakuna reaccionaspan y políticamente utilizanqaku campañankupaq y kay mama Boluarteta qarqurunqaku. Y ña Cerrón nichkanña wawqillaykuna, ña nichkanña. Está prevista para el 2025 salida de Boluarte. Imaynanpitaq yachan? Acuerdochik kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Y piwantaq acuerdaron fujimoristakunawan pikunawan, o sea, disimulanankupaq riki paykuna riki ari mana manam ari nichkanku, no sé, ¿ah? Porque hay políticokunamantaq manam ima allintapas suyaswanchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya se viene la vacancia de mama Boluarte. Ciertoach bajarunqaku imaynata icha kay Cerronpas llullakuchkanchu, pero a ver. Fuga de Cerrón, a esta mujer policía mallay mama. Kunanqa warmiña rikuramun, mujer policía payñas willakuchkan, declarakuchkan imaynam caso chay caso este cofre riki wawqillaykuna pallaykuna pasakuchkan. Entonces más testigokuna rikurimuchkan, rikuqninkuna. Kay warmiqa wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluartepa brazonsi riki, brazo derechan riki, desde kay tayta Castillo ganaruspan kay mama Boluarteta primer vicepresidenta churaykusqankumanta pachas ladullanpi kanman kasqa chay warmi, maymanpas compañaq hanayman urayman, kunan payñataq declarakuchkan kay mama Boluartepa contranpi. Pay chay policiapa sutin Kelly Vargas wawqillaykuna, considerada como la sombra de Dina Boluarte. Boluartepa qhipallanpi riki mayman hanayman urayman riptinpas hasta bañoman riptinpas qhipallanpi riki pay guardaespalda personal kunan payña rimachkan wawqillaykuna pallaykuna. Y pay riki willakuchkan imaynanpim chaykuna pasakurqa, imaynanpi imam pasakurqa chayta riki declarakuchkan. Manaraq chuyay chuyaychata declarakuchkan, pero kay punchawkunapi seguramente rikurimunqa riki más kay mama Kelly Vargaspa rimarisqankuna riki. Entonces kay partemanta tukupananchikpaq kaywan riki tukupasun chaykamalla paqarinña riki más politicamanta mama Keikomanta wakiqkunamanta riki rimarillachkasunchik wawqichallaykuna panchakallaykuna. Entonces ya se viene ya la vacancia de mama Boluarte, chaynata riki Cerrón ayqin ayqin kasqanmanta may uchkumanta chay rimaramunpas. Chaynata riki nisunchik may uchkumanta rimaramunpas. Uchkupichu kachkan, llaqtamanchu ripukun, wayrachu apan, Perupichu kachkan, Chilepichu, Boliviapichu, Cubapichu, maypi kakunpas kay tayta Cerrón. Pero chay pakarayasqanmantama rimaramun, ya Boluarte ya se va. Chaynapas karunmanmi, achaqa nichkaykichik, yapachata rimarispa. Isay, como huk watallaña faltaron, claro, kunan watawanqa iskay wataraq riki faltarqa riki, pero watawanqa huk watallaña faltaron, cambiaykurunqaku riki ka llaqta runa tumpata consuelarinankupaq hinaspa paykunapa riki kunan llumpayta paykunamanta contranpi rimay kachkan riki, Boluarteta uywakuchkanku kay congreso fujimorismo, entonces llaqtawan congraciakunankupaq hurqurunqaku ya mama Boluarteta. Hinaspa riki ya campañankupaq ninqaku ya ves, hemos sacado Boluarte, Castillota hurqurunchik, Boluartetapas hurqurunchik, mana allin ruwayninchik iskaynin corruptokunata nispañataq qiwimunqaku hinaspa llaqtata engañanqaku. Chay engañanankupaq chayta ruwachkanmanmi riki. Todo es posible en el Perú, wawqillayku, llaqta runaqa fácil engañarallam, chaymi kay programata uyarinaykichik ama engañachikunaykichikpaq. Ripukullani.